Ups. Do mi jam de jam multe da tempo de multe da tempo atendas la la curso en de Duolingo por la spanila kaj la japana lingvo. Ili nun estas aldonebla disponebla por tu non sed mi volas usi la spanilan kurson kiam oh, momenton kontrolu. No, mi pensas que kio mi havis estas pli bona. Kio estas la... Ha! Mi pensis que miaj klavoj estis alia. Ok, do mi volas uzi la svahilan kurson, do mi ne povas eniri tion. Kiam estas la audio por ti, kio ankoraŭ ne estas, kaj mi volas uzi la japanan per la ove. Per la versio de por la computilo e ne por la post telefono e kai tio ancora ne disponeblas. Ok, do estas shine monstrego nun. La hundido nomigas la hundido. Ove, tio esis ma bona ideo. Okay, do kio faras tiun pocion? Ove, ok. Ok, momento, mi devas... Ah, ve... Mi devas esti pli... Zorba... Oh. Ok. Mi ne scias kiel atendi ke tiu besto atakas. Kaj... Kiam mi estas atakanta mem, mi ne povas rapide eviti. Mi devas esti tre zorba. Sed... Yes, mi venkas! Fakte, mine rimarkis ke li jam havis tiom... perdis tiom da vivo, ĉu? Ok. Mi pensis momente ke estas problemo kun la ĵuro, sed ne. Ok, do momenton, mi unue kontrolu... jen. Jes, jen, xo kaj co por la... por spekti tra la... Ah, joy. Sed... Oh! Nun jas funkcias. Ok, bone. Ŝajne la butono XO ne funkcias tre bone por mia klavaro. Do jes, nun mi devas ekzerci min per nur mian francan kaj germanan, kiuj ankaŭ per Duolingo mi faras, kaj ankaŭ per Memrise, fakte. Tiu klavo estas grandega kaj faras multe da... Atako, do ŝajne mi ne plu estas sorĉisto nun. Ĉu mi uzu tiun? Kaj kio estas... Oh, mi havas pli da vivpointoj per mia speciala... mia speciala povo. Sed mi nun ne povas ataki de for. Mi ne scias ĉu tio estas pli bona, sed faras multe pli da damaĝo, do mi provos ĝin. Kaj kio faras ĉi tion? Nu mi... Ŝajne... Kiam mi estas tuŝita, mi faras ion? Mi ne certas. Ok, do jes, mi faras la francan kaj la germanan, kaj mi esperas iam povi fari videojn en tiuj du lingvoj por ĉi tiu kanalo, ĉar mi neniam intencis, ke ĉi tiu kanalo estu nur por Esperanto. Sed estas por mi por ekzerci miajn lingvojn, sed mi ne lernas lingvojn rapide kaj mi ne konas tiom multe. Ove. Oh, mi sukcesis je la turo jam. Do mi nun iras al iu kortego. Kun danĝeraj plantoj, ŝajne. Momenton, mi atentu iomete, ĉar mi ne scias. Jen. Ok, bone. Oh, fe. Mi ne povas ofte uzi tiun potencon.
ne kiel tiel ofte kiel la alia. Do jes, kiam se mi iam ove, tio takas pli rapida ol mi pensas. Se mi iam akiras sufiĉe da da rego regalo mi supozas da rego de la germana kaj la franca mi povas uzigi pozitivajn, sed tio verŝajne ne okazas tre rapide. Ok, do kiam tiuj tuŝas min, ofe, mi ne povis ataki. Kion mi faru? Ok. Kion mi volis... Oh ja, kiam tiuj tuŝas min, ili ŝajnas eksplodi. Ŝajne eksplodas, kaj mi devas provi eviti tiun. Tion. Kaj mi volas manĝi iomete. Do jes, mi... ancora ne vera audazas uzi la francan kaj la germanan por ĉi tiaj videoj, ĉar nu mi ne estas tre kuraca, sed iam eble mi faros tion. Tio devas esti tio okazo kio povas... Tio fero kio povas okazi kiam mi estas suŝita. Do mi... iru en la alia verto kaj manĝu tiun bananon. Parenteze, oni povas gliti per tiuj bananĉeloj, kiam oni atendus. Ankaŭ mi, do mi devas esti zorga pri tio. Se mi povas provi... Egipte... Jes, jen. Estas amuza. Jes, do se mi... se eblas al mi uzi... fe... uzi la... kursojn de la svahila kaj la japana, eble mi eĉ malpli rapide akiras miajn lingvojn, do tio ne helpos la germanan kaj la francan, sed... tamen mi volas fari tion, ĉar mi amas la japanan kaj la svahilan, kvankam mi ankoraŭ ne scias multe pri tio. Ŝajnas tre interesa. Kio faras ĉi tion? Ho, mi ne scias, sed mi volas... pensas, ke mi volas havi tiun... eble mi provu ĉion. Jes, mi volas trovi novan aferon. Eĉ se mi pensas, ke estas malpli bona, eble tiu speciala atako estas... ups, estas bona. Ĝi ja puŝas la malamikojn for de mi, tiu ĉi armilo. Jes, mi pensas, ke estas tiel. La speciala atako donas pli da moneroj, kiam ĝi trafas malamikon. Bone! Do eble eĉ... eĉ eblas, ke iam mi... uzos la svahilan kaj la japanan por ĉi tiu kanalo, sed tio devas esti post kelkaj jarcentoj, ĉar... ove, manĝu rapide. Estas pocio kiun... mi havas pli da... pointoj nun. Ok. Ha, mi uzu tiun. Au, tio estis mi bona ideo. Kio faras ĉi tion? Ove. Estas forta malamiko. Fe. Bone. Sed estas alia, ĉu ne? Mi kredas. Bonŝance mi batalis kontraŭ nur unu samtempe. Jes. Okej. Do, la ideo... eble mi simple devus provi... Ho, bone. Mi simple devus provi...
uzi la francan kaj la germana. Ece mi ne estas tre bone je tiuj lingvoj, ĉar nu tiel mi povas plibonigi ĝin ilin, ĉu ne? Sed nu, kiel mi diris antaŭe, mi ne estas tre kuraca. La nura kialo ke mi momenton. Kio estas ĉi tio? Via animo estas malsama, ĝi estas potenca. Per ĉi ti mi kredis, ke nur demonoj povis havi ĉi tiajn potencojn. Interesa, mi volas vidi kiujn tiuj mortigeblaĵoj povas fari. Okej, ŝajne tio estas la domino de animoj kaj morto kaj ili. Do jen kiel mi povas uzi, kiel fakte mi povas uzi tiujn animojn por havi novajn aferojn por mia ludo. Do unue mi povas malŝlosi la karcerojn, la etajn ĉambrojn en la komenco de la turo. Do mi faros tion, ĉar mi volas havi tiujn homojn por helpi min. Kaj nun mi havas pli da animoj por fari aliajn aferojn. Mi povas havi pli da armiloj de la nu armisto, mi diru armilfaristo, aŭ pli da kestoj per la de la ŝtelisto, aŭ pli da pocioj de la farmacisto, apotekisto. Aŭ mi povas havi pli da atako, pli altan ŝancon havi kritikajn atakojn, pli da defendo, moviĝi pli rapide, havi pli da vivpointoj, aŭ povi fari miajn specialajn atakojn pli rapide. Okej, sed mi pensas, ke mi volas defendo kaj atako, mi eble kaj rapideco, eble. Jes, mi volas havi rapidecon, certe, kaj defendon. Do mi havas dek naŭ, eble. Jes, plej bona estas. Oh, estas novaj aferoj, sed mi ne povas, mi ne havas tiom da monon, do mi povas. Tio estas multe kiel Rogue Legacy. Fakte ankaŭ eĉ ĉi tiu nomiĝas Legacy. Do mi povas teni iom da miaj animoj post kiam mi elspezas la ceteron. Do kiom ajn da animoj mi ne elspezos, mi devas fordoni sen iu uzo. Do mi simple plibonigas mian atakon. Okej. Bone. Do nun mi elektos mi ne memoras la vorton. Do jen mi estas denove, sed nun mi havas ŝildon kaj etan glavon. Okej, do oh jes, do kiel mi estas tiranta. Estis tiranta. Mi ŝatas tion. Estas la nura kialo, ke mi povus estis sufiĉe kuraca uzi Esperanton, estas pro tio, ke estas facila lingvo, kaj mi simple pliboniĝis rapide. Kaj eĉ tiam mi estis iom tima unue. Okej. Dankon. Ĉu ankaŭ tiuj volas danki min? Jes. Simple diras dankon kaj rakontos pri tio, kion ili povas fari. Bone! Do nun denove estas la sama afero. Oh, momenton. Oh, tio simple far... Mi ŝajne estas multe pli lerta de bataloj de tiuj armiloj. Ili eĉ ne havas ŝancon fari ion kontraŭ mi.
kaj tio estas simple pli forta atako de iom for. Kaj mi povas fari tion rapide. Sed kiam mi atakas ilin, tio ne haltigas ilin, malhelpas ilin ataki min, se ili jam estas atakanta min. Do mi devas unue atendi, ke ili atakas min, ke poste... Oh, kion mi faris? Ups! Oh, mi uzis... Mi uzis iun aferon, kai nun mi estas lupo. Okay, bone. Mi ne volis fari tion, sed... Oh, mi ne povas mal... Mi ne povas malfermi. Ah, mi nun ne estas homo. Okay, bone. Jes, do eĉ por Esperanto unue mi havis kelkajn problemojn uzi la lingvon. Mi kompreneble mi ankoraŭ havas problemojn uzi la lingvon, sed mi nun almenaŭ faras ĝin. Kaj tio estis problema unue. Sed espereble la nura diferenco estis ke mi simple pli rapide estis bona je Esperanto ol mi nun estas je la franca kaj la germano. Do tio nur tio indis signifus ke nur kostas pli da tempo, kaj post tiu tempo mi povus ankaŭ uzi la germanan kaj la francan simile. Momenton, tio estas iom leĝera situacio. Au. Mi ne povas reuzi tiun armilon, eĉ se oni atendus ke je. Do jes, mi daŭre studos.